083 6206 498. Okay. Yes, uyangifumana ke 083 6206 498. Okay. Yes, uyangifumana ke Facebook nguSiyavuya Hoboyi, kuTwitter nguSiyavuya Hoboyi, ku-Instagram nguSiyavuya Hoboyi. Also ngiyacela ke khona awards endinominatwe kuzo zi-2 as awards. Ezokuqala zizalapha eCape Town. Xa uvota nje uthi kamva 133 ube sewuthumelela ku-45633. Yes, mandiyiphinde kamva 133 ube sewuthumelela ku-45633. SMS ke i-coaster yo R1.50. SMS zasimahla zisebenzi. And then kube sekukhona ezase-Eastern Cape. Xa kuzo uvota uthi Siyavuya Hoboyi ube sewusithi best gospel composer. Uthumelele ku-45611. Wow, thank you so much. Siyavuya Hoboyi best gospel composer. Uthumelele ku-45611. Wow, siyabuyela kakhulu. Bukeli wethu lasanana siyacela support Man of God ukuthi isidinile yeza wethu lasanana inethemba lokuba khona utshintsho oluzenzeka nivote 150 kala into abantu siyacela kakhulu. Information ayichazileyo, inamba zakhe, i-posters zokuvota zizovela apha on screen. Yaziba ubukele ngoku uzobona inamba zakhe nazi uyazibona apha ezantsi. Yonke into izokwenzeka njengomangaliso. Siyacela baphulaphula nangababukeli bethu lasanana isupport Man of God iseca kwami. Ucula ngendlela ngumangaliso njengoba usiva ingoma edlala ku-background nguye utata. Qha ke ingoma mna endisikelele kakhulu endiqinisekileyo uba nabantu abaninzi bayasikelela yiyo yile ndiyidlalayo. Bye-bye ngalo mazwi. Thina sobabini sobonana xesha elizayo, same place, same time. Bye-bye. I love you. Bless you.